Inis Sally an fidfá súlacha haf an sra pictiúratás de chóirn sin agus déan cúr síostam le de hail an sra a dúchtar ná húsáid an cárta creidmheasa gan chead. Sa céad pictiúr anseo feicimid Colin agus buacail sa seomrasaí an Idirlín. Feiceann siad go bhfuil ceolchuirm ar siúil sa stad a bhíomh I Máileach Lia agus cosnaíonn gach ticéad €50. Déir an buacail go bhfuil an banna iontóg agus is féidir leo dul le cárta dad. An sin déir an Colin go bhfuil an cárta ar an matal agus tá an iver cárta ar ólas acu. Sa dar pictiúr tá an bertcú fós ar an Idirlín agus tá siad ícas na ticéadaí a cosnaíonn €1. I pictiúr 3 tá an lán na ceolchuirme agus tá an buacail agus an Colin sa stad a bhíomh atá plódathe le daoine agus tá atmosfér den sco ann agus dócha go haithníonn an ceolchuirm go mórló. Sa I pictiúr 4 cúpla seachtain in dhiaidh na ceolchuirme faigheann dad an bileavís sa post agus níl sé sásta ar churbe. Tá faragéir faoi ceolchuirm €100 a bheith ar an mille. Sa cúga pictiúr taspáin dad an bille don buacail agus an Colin agus tá nára agus brón ar an mbeirtacú agus níl leis scéal ceartacú. Déir an Colin go bhfuil brón arthú náir si ceadar dús. Is pictiúr déirnach níl na tistí sásta agus ordaíonn siad dómh an ceach a glanna ó bhun go bar mar pinos. Is dócha go bhfuil an ceacht fealmathe acu inis. Má go leor gur mágad Sally inis bhfuil an chéiste gutsa le chorlam I dibh na pictiúríonn seo. Se céhhéad a cosnaíonn gach ticéad. De réir pictiúr ihre héan atá €50 ar gach ticéad. Sa dar pictiúr cén sais cárta atá ag dad. Cárta vísa atá ag dad is cosúil martá sin a láimh ag an móchail. Sa pictiúr déirnach cátá a dhéanamh ag an Colin. Sa pictiúr déirnach tá an cailín ag glanna an uair lár le folús glantóir. Nó Hoover. Ok, anna bha. Cúpla ceistin is gomsa ortsa inis. Catá scríte ar an gnepa atá ar an scáileán I pictiúr ihre dó go gaithe siad clicáil ar. Catá scríte ar an gnepan sin? Clic le híoch tá scrífir. Ok. I pictiúr ihre 3 cad é an córa atá os ciúna státe I pictiúr ihre 3. Catá scríte ar? Tá a bhíomh scrífir. Tá focail a bhíomh scríte ar. Agus sa deire I pictiúr ihre 6 cén dá atá ar sciorta na máthair is pictiúr 6. Tá dá dómh ar an sciorta. Ar sciorta na máthair. Sin go maith, Sally gur míle maigad. Sally ní bhearán sinnig sí déanamh chuirsíos ar an sra pictiúr. Ná húsáid an cárta creidmheasa gan chead. Tá Díríonn a déireach nar ceart an cárta creidmheasa úsáid chorbe áineach sin scéal eile ar fad. Agus is cuma, cad é fása Hoover nó folús glantóir? Hoover cai mé rá. Hoover. Ach an sa chás áirithe seo dá mé fá a déanamh Scrúdú Béil ceapan go níor fá folús glantóir. Ceapan freisin. Agus tá termíocht ar le bant le gach sra pictures a ba chóir go méid na termí sin ar ólas echo.